Ang zaenghuay e, kalam thu ramh tina phungc gangna register swmei ta ramh mak ge, tiki aniu ruina asei aniu tuang ramtanmei tuang Diamond Jubilee khou maansei azuh gangna kadam la cham ra bo twmei tei aniu ruina masak ni pi zaeng khou ruina nzianmei guang bammei guay ta register sw rou diu khang zaenghuayna tithay pi tuang the. Tithay datmei akhat ruina volunteers nunc guay tei alau nunc pak pachi pachana ta bammei guay tei kadihna zaucsilou diu khang tithay pi tuang e. Entrance gutmei nunc guay tikan ready khou swna khwan bam pu tho. Music can and all and the choirs as well. Hello, hello, hello. Kumna, khou peng kazaeng ding bammei guay tei, nangniw ta request sw dat re. Hall thangc tho, gutna dungclou pu tho. Aniu tuang chakhwang champouh swmei Bishop hei kai puni the. Kummei zaeng khou ruina, nangniw guay ta hall lungc khou bam occupy swlou diu khang tithay pi tuang the. Kadai swna khou entrance khou Bishop ta duang gutmei nunc guay tian chamdalou tho. Music ta tian chamdalou tho. Music tei patna ki test sw nuh de tau khou mak kha khou. Lu tuang music tei kumna monitor sw bammei operator nunc guay tian tau kahouh mak kha khou tina check sw ro, kakhwan tei naumei tanmei aniu guay thay di khang kumna. Kumna, gate thu bammei nunc guay tian nuh i thei khou guanglou diu khang tithay pi tuang the. Jubilee gate thu, main gate thu bam nunc guay tian mei tuang hall deng khou gangna ki kaniw guay ni welcome sw the. Kumna, kapi hu thu bammei, hall thangc thu bammei, mess section khou bammei, kadi babai thu bammei nunc guay tian kadai swna tau hei nthanmei tuang, katmei tuang Eucharist tei lamei dak khou nangniw guay tian mei tuang Mass hei kazauhlou diu khang tithay pi tuang the. Kumna gentle remind sw dat ni e. Kairuang bai thu guangmei guay tei invitees nunc guay, nangniw tuang zanc hei khou reception khou gangna ki enroll swlou pu o twmei zaenghuay pi tuang the. Potchai, potkat, tiimei, tii mamei twna mak ge, nangniw tuang zanc hei mei khou tei gang kiu register swlou pu o twmei hei zaenghuay pi tuang the. Kumna best section na bam nunc guay tian, BSA bam nunc guay tian, invitees nunc guay, kairuang bai bai thangc tu gangmei guay tei ni nangniw ruina welcome sw suina swlou pu o twmei hei zaenghuay pi tuang the. 106. Bumaengh rui phuam ring rui kaw e, ringmei dui guang zang tho. Paap khou ryanramei ta, Bumaengh Nthanmei e, phuam ring rui kaw, ringmei dui tei sa guang zang ta tho. Bumaengh Nthanmei e, phuam ring rui kaw, ringmei dui Ravguangc zanc ta khou, swmei kachuy guang nunc kau e nai na. Hello, hall khou dungc bam nunc guay tei zing huay e. Hu thu seat hei empty nai bam e. Hei tei gut na ki occupy sw khang tithay pui tuang the, nunc guay tei. Hello. Hello, mic testing. Hello. Hello, hello. Nakai nunc guay bang sinmei zam nunc guay tei ni. Nanu swmei nai de, thui swmei ku tuang de. Thui sw ku tuang de, nu sin tui. Gaylou khang, tini guangloumei pu nang e, bauloumei zauzianlou o. Gaanvmei guay o, nang pu bam Nzianmei guay, guang bammei kaguay khou tithay han de re. Aniu tuang Holy Mass tei kahouh zai puni the. Kumna nangniw rui kakak karap tat bammei tei how gay mak khe. Aniu tuang hall khou zilouna, gutlouna, nang bam nang bam tei kabam samei khou laa rou diu khang zaenghuay pi tuang the. Gate khou ruina khou hall takmei changkak khou dingna bammei nzianmei nunc tei zilouna gutlou pu o. Changkak khou dingna kum katuak kati bammei hei mpeyna how si e. Ginmei guay, gangmei guay, zilouna nangniw tuang zanc register swlou diu khang tithay pi tuang e. Ramh tiimei, tii makmei, tu ramh mak ge. Aniu rui na nang tuang, nangniw tuang, asei gangloumei, meic azuh ganglou bo, nangniw tuang attendees nunc tei, kasing tei, zaklouna. Asei aniu tuang gay kamei, Diamond Jubilee khou, maansei ganv azuh rui ganglouna, neihla nchamlou khou bo, celebrate sw chamlou khou bo, twmei tei, aniu masaklou nina tithay pi tuang e. Kumna suai mak nga, guangmei guay ta, register na sw ra o, nangniw tuang zanc tei, reception khou hei. Handa hana tithay e, guangmei kaguayna tei, please register your name. Ramh tiimei, tii makmei tu ramh mak ge. Nangniw tuang zanc tei, aniu tuang record khou lou bam khwan e, ti thu, aniu hei thang zauc tu ganv khou, o, meicpui hei, meicmei hei guanglou ding e, twmei tei aniu machakna, neihlana, revisit swna bam khang. Heikumhmei tuang memories khat create sw nimei thei layna, register na swlou o, twna tithay pi tuang the. Meic guayna hall rung thu, ganglou e ti thu, gudunglou diu khang, zaenghuayna tithay, handa dan tithay pi tuang the. Pang khou ding padik ke, ke bammei hei housi pazang khou rui na. Natuang natuang kabam kabam sana, laa rouna, dungc kei ru tho. Gangmei guay rui ni, hu biak thangc dungc pat rey khang, katina gut kakhit, gut hu meina gut dungclou di khang tithay pi tuang the. Aniu tuang bishop kan ready sw khang sw bam the, meic guayna, kapang kazang ta bammei guay. Hall rung khou gulou di khang zaenghuay dana tithay pi tuang the, aniu tuang Holy Mass kahow zai puni the. Bishop khatni Fathers nunc guay, kaniw tuang light breakfast luai kan the, tau thu, kumna. Kaniw rui prep sw bammei ganv khou, meic guay rui na rim rimna kabam kabam sana dungc keylou diu khang. Pasi pisamei tuang, tihow rau makna, ramh thaymei. Maansei nunc lwnlung kumna lungc lana, tihow khang aniu karam khou. Pasi pisamei tuang makna. Kabam kabam chana dungclou diu khang. Hu biak thangc gut reyna fill up sw ro o, bam guay tiken. Pun the meic guayna kabam kabam chana dungc key rou pu tho. Bishop kai thangc bam the, meic guayna. Dingthauna suan khang e. Maansei kahow puni the in few minutes. Thuina nung tu kum pu ti. Bam hei bai zat thu dungctinmeina dungc ni kum e ti thu zat zat can fill up sw nuh de. There is no distinguish male and female. Nang kai nunc tenor ding e. Tenor di nu ti nang kai nai da, mei nai da. Zay ngam da, dingthauna suan khang e na, ding, lu dingthau tu dun suan. Meic guayna, His grace is here. Mass is about to begin in few minutes. Be in your place, silence, and be ready for the Mass. Nang kai nunc. Hello, hello. Meic guayna dingthau rou zau. Dingthau nga lu suan namei tei ni, microphone di kabam cha de, twmei tei zau khou na. Kiu the ni. Hei thu. Kiu the ni. Pang kachang bammei, sei aniu Ramtan Kailong tuang Diamond Jubilee khang gang bammei kaguay, Mass kaganv hei how puni the. Aniu bang bammei guay ruina sei tuang suaihiammei ravcham khang, aniu tuang Holy Eucharist khou ni kaganv kangla chamlou di khang ganv guang pun the. Kum zaeng rui ni khou huay, zaenghuayna tithay ta dat bam tuang the. Gutlou gay thu, natuang natuang kabam samei tei laa runa, nabam nabam khou ready sw keyna bam diu khang, han ta datna tithay pi tuang the, sung khou the. Tithay datmei akhat rui, na nunc guay pak pasi pachamei ta katin gan zaucsilou o, especially during the Mass. Kapui kapu thu bam dungcnana bam mak ke nuh e, asei kairuangmei thu choir dungc zaeng khou ruina. Kumna nzianmei guay ruina, take the initiative. Zaucsilouna tina huaymei khang ti suru khou. Serial number 6. Serial number 6B te. Alleluia te. Oh, Alleluia te. Kai ganga te. Tran. Kai ganga. 106. Please proceed forward. Hu zat thu, hu biak thangc dungc rey rou khang sw ro o. Thei khou chamna mi chau si. Thank you. Meic guay entrance khang dingthau rou diu khou. Bumaengh rui phuam ring rui kau e ringmei tei guang zang tho. Suaihiam latcham gaymei rui kang pat khou ryanramei ta. Bumaengh sanmei le, guang e rui kau, ringmei sw tei sa guang zang tho. Bumaengh sanmei le, guang e rui kau, zang tho, tui bammei guay, Bumaengh rui kim puni. Bumaengh Nthanmei e, puam tei guay ta, ringhmei sw ting sa guang zang ta tho. Bumaengh Nthanmei e, puam tei guay ta, ringhmei sw ting sa guang zang ta tho. Guang ni twmei guay guang nuh e, Khrista tiki-lou ni. Nsa ti e nang le akhang, guang nimei kathui khang. Bumaengh Nthanmei e, puam tei guay ta, ringhmei sw ting sa guang zang ta tho. Bumaengh Nthanmei e, puam tei guay ta, ringhmei sw ting sa guang zang ta tho. Bumaengh le puam ring rui kau e, ringhmei tei guang zang tho. Suaihiam lat sam gaymei rui ta, kakhou ryanramei ta. Bumaengh Nthanmei e, puam tei guay ta, ringhmei sw ting sa guang zang ta tho. Bumaengh Nthanmei e, puam tei guay ta, ringhmei sw ting sa guang zang ta tho. Swmei kathui guang o kau e, mei ra sakhi ti de. Ai sw the dui rang pu tau the, ai zang na tau ring the. Bumaengh Nthanmei e, puam tei guay ta, ringhmei sw ting sa guang zang ta tho. Bumaengh Nthanmei e, puam tei guay ta, ringhmei sw ting sa guang zang ta tho. Please be seated. How beautiful are the feet of those who preach the good news. Dear brothers and sisters in Christ, good morning and a warm welcome to this joyful celebration of the Diamond Jubilee of Saint Francis Xavier Church, Lamdan. Today, we come together as one family of faith to thank God for 60 years of His boundless grace, faithfulness, and love at work in our community. What a blessing it is to stand on the holy ground of our history, a history shaped by faith-filled hearts, missionary zeal, and tireless service. Our theme, "How beautiful are the feet of those who preach the good news," beautifully captures the very soul of our church here in Lamdan. From its humble beginnings, this church has been built upon the dedication of missionaries, catechists, and parishioners who, like our patron Saint Francis Xavier, carried the gospel with courage, hope, and compassion. Their steps, sometimes over rough paths and uncertain times, made the good news reach every corner of this land. Today, we remember with deep gratitude all who have walked before us, the early missionaries who planted the seeds of faith, the church leaders who nurtured the community, and the families who kept the flame of faith burning through generations. Their sacrifices have given this village a vibrant faith that continues to inspire young and old alike. As we celebrate this milestone, God invites us not only to look back with thanksgiving, but also to look forward with renewed commitment. The mission is not finished. Each of us is called in our own way to be those beautiful feet that bring the gospel of peace to our homes, to our workplaces, and our society. May this Jubilee Mass be a true thanksgiving of the past, a celebration of the present, and a commissioning for the future. With hearts full of joy, I would like to welcome our Archbishop, Most Reverend Linus Nelly, DD, the Archbishop of Imphal, Manipur, to this festive celebration, especially to this Eucharistic celebration to commemorate the 60 years of faith, love, and commitment of our people. Your Grace, we are humbled by your presence, and we look forward to your continued guidance, continued encouragement to carry this church, this faith forward. A warm welcome to you, dear Archbishop Linus Nelly. I also would like to welcome Father Tinlung Francis, who has gracefully accepted to be the guest of honor for today's function, which will be held later. But he is here to celebrate this Holy Eucharist with us too. Dear Father Francis, a warm welcome to you. I'd like to also welcome Father Robert Somi, Parish Priest, Saint Ignatius Parish, Lamlam Guppi, Bishnupur, the Parish Priest of our Mother Parish. We welcome you, dear Father, to this Eucharistic celebration. We also welcome all the other fathers here concelebrating with our Archbishop, Most Reverend Linus Nelly. And I would also like to welcome all the catechists, the pastors of different churches. Also welcome all the fathers, sisters, brothers, and most importantly, the faithful of this community. A warm welcome to you to this Eucharistic celebration, and may I now request our Archbishop, Most Reverend Linus Nelly, DD, to officiate the Holy Eucharist and bless our community. Let us stand. Cross lun. Kapu khatni Kanac Mpouh khatni Bumaengh Nthanmei zaeng khou. Poubauhmei rui nangniw ta bam duan lu diu. Nzianmei achai kanei guay thiu, aniu nunc guay ta ndau lana, mi nthanmei, ntheilumei taanv hei tampat khang chandam di kho. Ngampri rimei Ravguangc, Ngampri rimei Ravguangc rui aniu ru khou zauzian lu diu, aniu nunc guay kuak lu diu, khatni aniu khang tak makmei ta panty aniu khang phungc guan lu diu. Lungning kaimei ta tigaylou khang, tingniw guangloumei pu nang e, Poubauhmei zauzianlou o. Guangmei guay ta kawang nang rui guang tuang e, Khrista zauzianlou o. Nang pu baanchara ta nang dungc bam e, aniu ta sa guay swlou khang, Poubauhmei zauzianlou o. Kaniangmei Ravguangc, laalou o niw ravsuai. Kalam tu nang na ni nthanmei, Kaipouc ni nang na de. Kauliangmei pu nang na de, Poubauhmei Khrista. Bumaengh Nthanmei ta zaucna, tingkauhmei kapu Ravguangc zanc khou. Amen. Kalum di khou. O God, the Father of every gift, we confess that all we have and are comes down from you. Teach us to recognize the effects of your boundless care and to love you with a sincere heart and with all our strength. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Reymei Pamei. Leviticus 25, 8 khou ruina 17 nganv. Jubilee tingkum. Tingkum chanei tei chakliang chanei pwkhou tingkum 49 puni the. Mi tingkum tuang chaneimei bu tuang zaeng 10mei nungc, nuan kuakloumei tingmik nungc, kandih kapwm khou baenggun amuan ranv nina the. Kumna 50mei tingkum tei rai patlana mi kandih khou lungc bammei katana khou ning swmei kauc pat ro. Mi hei nangniw khang Jubilee the. Zuanloumei ramdui guay tei kakaipouc khou tiilou dat nina e. Khatni mi kaguay rui kakai kakai khou guang dat nina e. Tingkum 50 tangmei kum tei nangniw khang Jubilee the. Nangniw napbi lingc kei nuh mak e. Raplou makmei drakha thay ni rey tu nuh mak e. Mi tingkum tei Jubilee nangniw khang nthanmei tingkum the. Loupuk khou rui patmei na tei nangniw tu nina e. Mi Jubilee kum khou thu zuanloumei ramdui guay kakaipouc khang tiilou dat nina e. Nang rui ramh zuatmei khatni liumei ganv khou khat khat ta guat nuh mak ge. Nang rui kainingmei khou rui ramdui liu e thei Jubilee khou rui tingkum sing chakna mi chakna tei tii nina e, mi chakna tei tii nina e. Zuanhmeipu tei rui phuling nthay nimei tingkum chakna kaman nei nina e. Tingkum gay thei kaman ni gay khang e. Tingkum raw e thei kaman ni raw khang e. Kalam thu nangniw rui zuanc nimei hei phuling tuang kasing theilaypui zaeng rui e. Nangniw khat khat ta guat nuh mak ge, tiki nangniw Ravguangc ta ping thay o, ai Ringhpouc nangniw Ravguangc e. Mi hei Ravguangc tuang latkaeng e. Mei rui how makmei ti, Reymei Peter, Peter rui hymei reymei latdyn. Kabam akhat tuang 3 khou rui 9mei phou. Latpy, ringh khang machunmei. Aniu Poubauhmei Jisu Khrista tuang Ravguangc akhatni Kapu swmei ta aniu thuanc ku kho. Kalam thu, kamei rui aniu ta hei di kamv zauzianlouna, Jisu Khrista thei khou rui tii ringcthaulou datmei paan khou rui, ringhmei tuang rigunmei khou aniu tiipuanc thatlou the. Kum tina, Ravguangc rui tingkauh thangc nangniw khang lou bammei, amaan datlak nimei, tana makmei, akhatni kim datlak nimei, tampy luak puni the. Kumna nkhamhmei ganv khou ndauhloumei ni, ndauhloumei nimei ringh bam chamdaloumei tei, laanuh khang lwmmei paan khou rui nangniw ta Ravguangc ngamv rui gaklou the. Nchanmei kazat azu ariuna matat akhat khang nangniw ryanra bam pu sini, mei khang tei nangniw neihla bam o. Mi nchanmei lam hei e. Mei khou nchan khwan sini, amaan kanimei kachak suang kaman kungmei nangniw tuang kalingmei nai bammei lwmmei tei rui Jisu Khrista guang dat pwkhou thuanc kumei, hymdaihmei akhatni champouhloumei, akhatni nangniw how mak sini, nang rui kata how mak sini, nangniw ta nzian e. Akhatni ntaw nangniw kata how mak sini, nangniw kakhou lwm the. Kumna sadat thay makmei, hymdaihmei nangniw lwmmei thei tei, nangniw bumaengh guay khang kaloumei laatow the. Mi hei Nthanmei Ravguangc tuang latkaeng e. Nangniw Ravguangc ta phu rey o, khatni kaguangc di. Ramh kapwma nang khang tiilou puni. Hallelujah, hallelujah. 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 Hallelujah, hallelujah. Poubauhmei rui nangniw ta bam duanglou diu. Nthanmei Gospel hei Luk lui hymei theilayna paloupui tuang e. Kata makuat thaumei bam Nazaret khou guangmei ganv khou kamei tat kacha swmei kumcna, Sabbath neih nungc synagogue thangc tat the. Kamei pa khang dingthau the. Khoutei muhzwng Isaia tuang latrik-zi kakhou tiilou the. Kamei rui latrik-zi tei ripat pwkhou mi lat hei hylou bammei bam tei ariu the. Poubauhmei Bumaengh akhou bam e, kalam thu lungcsimei nunc khou gaychamv dinc khang kamei rui akhou thau teilou the. Bangclou bammei guay ta mpatlou khang khatni miktiatmei guay ta tiihow datmei, sinbinna rai riu bammei guay ta ningtha tisw khang khatni Poubauhmei tuang zauzian tingkum kau ndauh khang kamei rui ata ndiulou the. Kumna kamei rui latrik-zi tei kazilou datna siamruaimei khou tei tiilou datna dungc key the. Khoutei synagogue khou bammei guay rui kata mik tunna zauc the. Asei nangniw rui sw kanmei nthanmei latrik khou hyloumei tei guang tangc nthuy the. Mi hei Poubauhmei tuang gaychamv kiu e. Thank you, Father Lancy. Good morning, happy Jubilee. Happy Diamond Jubilee. Ai haki damak lamdan khungganda yaurakpasi first time ni. Nahui khunsi yam nungai. Sumda yumlak kayamuk leibra haina, hanadi 100 gumba lei, hujikti hanthare. Mi mayamsi lairik laisu haiba haina kumba mi mayamsi mapanda town area da chenthukre haina ko, achumra chumdara khangde. First time nahuina aibu kainone, karino, pikam haibra, pikam sitpibadu welcome touba matamda yam lummene. Tight su tight touba, lumsu lumba ko, adu phajana ai chatpa ngamdaba, adu ai kari ningsi haibadi, akhui ahan namansingna khara yu ngauraga phajana ta chatpa ngamdaba, lambi tamba, adugumba ai khara chatle ko. Sina, this is lighter than pikam. Anyway, we are now, this year, today, we gather here. We, Saint Francis Xavier's Catholic Church, Lamdan village na. 60 years. Ahuina Catholic oirakpasi chahi 60 sure. Adugidamakta akhuina Isorbu thakatse haina akhuina suti declare, holiday declare touraga sumda tillabasi yam haraurui. Isorbusu thakatchai, organizing committee singsu thank you and congratulations kiba haisi haidokningai. Aduga akhuina Catholic 60 years gumba Catholic oirabasi 1966 dagini hairagadi Catholic dharmana akhui Manipur state da chang lakpasi khara thengna lakpani. Maharaja state, Maharaja gi Indian government, Indian law, and then North East, adu masi itihas da wari yam sange, adu liba ngamde. By 1950, in the year 1950, India declared the Republic Day. So it is a republic country. Adu oiradi akhui secular oibanina, any dharma, any religion oirapasu yai. Then opened the door and we came slowly. First, it was meant for the Protestant denominations, Protestant churches, for the evangelizations of the Northeast, and we got slowly in, after the 1950 Republic Day, we slowly opened the door. Si prithibida si Christian religion, Christian dhormo si yam wana makhuina. Christian oiningmasu state law, state ain na yadaba. African countries, Muslim khuina yamba. In China and in Russia, in different countries, very difficult to become Christians. Yesterday, ngarang ai pau ama phangbase, Mongolia degine, Mongolia haibase Buddhist country ni, Buddhist dharma. Makhui si 16th century degi Tibetan Buddhism se haurakpani. Adugi matamda akhoi Manipur su Vaishnavism, Hinduism si haurakpa ko 16th century, 17th century. Aduna aina Mongolia da akhoigi Manipur degi sister ama, Salesian sister ama missionary oina leiye Mongolia da. Sister Agnes Gammei. Khange ko. Sister Agnes Gammei na aibu message ama tharakpase. Bishop, yam haraure haibadi Christian mi ani, akhoi Catholic faith se embrace touragani da akhoida lakpase. Mawidi Buddhist nina. Catholic natraga Christian haibase yadabaninako Mongolia se. Moina internet degi artificial intelligence, AI degi kuthi thiraga Christian dharma se yam leiye, versions yam leiye haibadi si moi puise khanglakre. Adugina Catholic leire, Anglicans leire, Baptist leire, Evangelical leire, denomination yam leibasi makhuisu internet da thidolaga makhuisi Christian oiningrangbasu karamna henna phadra. Adu they search in the internet, yeah, artificial intelligence degi. Adu Christian church haibasi karamhaina achumbra, karamhaina Jisu Khrista na haudokpiba du karambano makhuina thiba matamda Catholic Church ne se AI, artificial intelligence na paukhum piba. Adu Christian Catholic Church oiregadi akhuigi lamdamda si church si leibibra. Tu thidoklaga, from there, there is one, their church there, cathedral church. See, up to there they go. So they came to the cathedral church, and then si Catholic Church ra haina makhuina hangba matamda, mane, the parish priest bu unaba, aduga Catholic faith si so tambiba, si hojik si masi makhui si Catholic faith tamnanaba, Catholic oinanaba makhui lesson tamba haokre. So like that, we have got plenty of questions and answers, questions and answers. You get quite much also from the internet, from AI, artificial intelligence. Anything you want to know, anything you want to hear, anything against, for, any pro or against. So today, akhuina Diamond Jubilee pangthokpase, sigi kumai se, Ishorgi thabak, Ishorgi thoujang, Ishorgi program oiramni haina akhuina khanjai, adugidamakta ma, Apa Ishorbu thagatchai. It's a day of healing, it's a day of thanksgiving, it's a day of recommitment. Akhuina hojik pangthokpibuse. We remember in the seven acts of God. From the book of Leviticus, it says, "You shall proclaim liberty." Laibak punamakta freedom sandu. Freedom, migi makhada phamdaba, mikha pondaba haibade. It introduces the biblical version of the Jubilee. It's a time holy, declare it holy. Asemba numitni haisi khangjau. Liberation, migi makhada amuk leitaba. Restoration, hanjinbiba. Hannagi phibamda tahanba. Reconciliation, amuk yana hanba, tinna hanba haiba tare. And justice. So, restoration, reconciliation, and justice. Jubilee is a reminder that everything belongs to God. Lamsu ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯏꯄꯥ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤꯅꯦ. Our history, our itihassu ꯏꯁꯣꯔꯒꯤꯅꯦ. ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯂꯩꯕꯅꯤ. And ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯨꯔꯨꯞꯁꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ communityꯁꯨ ꯏꯄꯥ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯂꯩꯕꯅꯤ. And our future, ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯂꯩꯌꯦ. So as we celebrate 60 years, we remember with gratitude ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ pioneersing who kept the faith alive, priests, missionaries, and sister missionaries, catechists, local catechists, touring catechists who served with sacrifice, and families, family leaders who handed on faith through prayer and example. Domestic church, family ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ domestic churchꯅꯤ. Familyꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯙꯔꯃꯁꯤ practice ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ, ꯄ꯭ꯔꯥꯊꯅꯥ ꯇꯧꯔꯗꯤ, Bible ꯄꯥꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ faithꯁꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯙꯔꯃꯁꯤ ꯂꯤꯡꯈꯠꯄ, ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯉꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤ family, ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄ꯭ꯔꯥꯊꯅꯥ ꯇꯧꯖꯕ, ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯏꯄꯥ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯕ, ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯇꯝꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤ handing down, transmissionꯁꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯊꯕꯛꯅꯤ, ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛꯅꯤ꯫ That is why today we pray. Now, Saint Peter second readingꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯕ ꯐꯪꯉꯦ. Who in his great mercy has given us a new birth into a living hope. ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ verse 3, First Peter chapter 1 verse 3ꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯕ ꯐꯪꯕꯗꯨ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯕꯨ ꯑꯁꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯍꯤꯡꯒꯠꯍꯟꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯅ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯑꯁꯥꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯣꯛꯄꯤꯔꯦ꯫ I will read again that part. God, in His great mercy, has given us a new birth into a living hope. ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯑꯁꯥꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯣꯛꯄꯤꯔꯦ꯫ Now, living faith, ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯑꯁꯥꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯔ discuss ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯑꯁꯥ, living hope. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ theological virtues ꯑꯃꯅ faith, hope and charity. Faith, hope and love ꯍꯥꯏꯅꯀꯣ꯫ Faith ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯊꯥꯖꯕ꯫ Faithꯁꯤꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕ, faithꯁꯤꯅ pillar ꯑꯣꯏꯕꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯙꯔꯃꯁꯤ꯫ Jesus said in John chapter 14, verse 1, ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯎꯂꯪ ꯎꯁꯪ ꯇꯧꯔꯒꯅꯨ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯋꯥꯔꯒꯅꯨ꯫ ꯏꯄꯥ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯊꯥꯖꯧ, ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯊꯥꯖꯧ꯫ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯀꯣ, ꯊꯥꯖꯧ꯫ ꯊꯥꯖꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ pillarꯅꯤ꯫ Christian ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯊꯥꯖꯕꯁꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ no use, ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ꯫ ꯊꯥꯖꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯊꯥꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ trust꯫ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯂꯩ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯆꯦꯟꯕꯤꯒꯅꯤ꯫ That trust. Example, one, ꯃꯩ, ꯌꯨꯝ ꯑꯃ two story buildingꯗ ꯃꯩ ꯆꯠꯂꯦ꯫ ꯃꯩ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯊꯛꯇ second floorꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ, "ꯑꯦ, ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ, ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅ, ꯏꯄꯥ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯁꯤꯒꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯄꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯤ?" ꯃꯈꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ, "ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯧ, ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯊꯥꯔꯛꯑꯣ, ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒꯦ꯫ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ?" "ꯑꯩ football goalkeeper ꯑꯃꯅꯦ꯫ ꯊꯥꯔꯛꯑꯣ, ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒꯦ꯫" "ꯑꯆꯨꯝꯕꯔꯥ?" ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ, "ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯦ, ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯦ, football ꯄꯛꯀꯥ first class football goalkeeperꯅꯦ꯫ ꯑꯣ, ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯊꯥꯔꯛꯑꯣ꯫" ꯊꯥꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯐꯖꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯦ, ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯇꯦ, ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯐꯨꯕꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ senseꯁꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ "ꯑꯩ football courtꯇ ꯂꯩꯔꯝꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯍꯥꯏꯅ footballꯁꯤ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯨꯠ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯐꯨꯠ ꯈꯔ ꯀꯥꯎꯈꯠꯂꯦ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗꯀꯣ꯫ ꯊꯥꯖꯕꯗꯣ ꯁꯣꯏꯔꯗꯅ, ꯊꯥꯖꯕ ꯁꯪꯅ ꯊꯥꯖꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤ ꯊꯥꯖꯕꯁꯦ ꯁꯪꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯉꯝꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ, ꯑꯗꯨꯒ treasurerꯕꯨ ꯄꯩꯁꯥ, ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯤꯕ ꯁꯪꯅ ꯊꯝꯂꯝꯗꯤ ꯊꯥꯖꯕꯁꯤ ꯋꯥꯔꯛꯀꯅꯤꯀꯣ꯫ But in God we bless and we trust in God. And then hope. ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯑꯁꯥꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯑꯁꯥꯁꯤ ꯂꯧ ꯎꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯃꯔꯨ ꯍꯨꯝꯂꯒ, "ꯑꯣ, ꯁꯤ ꯃꯔꯨꯁꯤ ꯊꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩ ꯃꯍꯩ ꯐꯪꯒꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯥ ꯇꯧꯔꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯒꯤ ꯂꯧ ꯎꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯁꯥꯅꯤ꯫ ꯊꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩ ꯃꯍꯩ ꯐꯪꯒꯅꯤ꯫ That is hope. ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯃꯅ, "ꯑꯩ ꯄꯔꯤꯈꯥ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ, ꯐꯖꯅ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯩ ꯄꯥꯁ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ, ꯑꯩ ꯄꯥꯁ ꯇꯧꯔꯒꯅꯤ", ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯥꯗꯨ꯫ That is hope. But sometimes we don't hope properly. Our hope is a human hope. It is defective. It can go wrong. But ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯑꯁꯥ ꯊꯥꯡꯒꯠꯄꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯥꯔꯒꯅꯤ, ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯪꯒꯅꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ 100% guarantee ꯑꯣꯏꯕꯒꯤꯅꯤ꯫ So faith, hope and love. Love also is very important. That's why our pillars is today 60 years of faith, hope and love. ꯊꯥꯖꯕ, ꯑꯁꯥ ꯇꯧꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯎꯕ, ꯃꯁꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ pillar ꯑꯣꯏꯅ Catholicꯅ ꯐꯖꯅ ꯁꯤ ꯂꯧꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ So we have the Spirit in the gospel. The Spirit of the Lord is upon me. He has sent me to bring good news to the poor. ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯛꯇ ꯂꯩꯌꯦ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯕꯁꯤꯡꯗ ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯄꯥꯎ ꯁꯟꯗꯣꯛꯅꯕ ꯊꯧ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯦ꯫ When you pray, you need to pray, ꯏꯄꯥ ꯏꯁꯣꯔ, ꯖꯤꯁꯨ, ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨ, ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯥꯔꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨ ꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯊꯥꯎꯗꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ꯫ We must get anointed in our prayer, in our work, in our expressions of faith. So the Holy Spirit comes to us, and the Holy Spirit helps us, and the Holy Spirit will strengthen us. Today is the day we are saying. Today, this scripture is fulfilled in your hearing. Ngasi nakhoina tabada sastra asi thungle. Today, the Lord is blessing us. Today, the word of God is being spoken to us. When we are blessing the memorial stone, Peter professed his faith in Jesus Christ, and Jesus responded his word. On this rock, Peter, you are the rock. On you I shall build my church. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯔꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯄꯥ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕꯁꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯁꯦ, ꯁꯟꯗꯣꯛꯁꯦ꯫ Then God will give you His word. God will give you the spoken word. And the word will become flesh. The word will become real. The word of God will be in our community, and the word will bless us. And if the word of God spoken to our community is entrusted to us, to our community, then it will be done unto us. ꯀꯔꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯔꯊꯅꯥ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤꯁꯤ? There is a, in John, simply simple words, John 15, verse 7. ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯠꯇꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ, ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ, ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯠꯇꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤꯡꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯇꯠꯇꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯅꯤꯅꯤꯡꯕꯗꯨ ꯅꯤꯖꯧ, ꯃꯗꯨ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ Ask what you want today. What is our Catholic community today? Saint Francis Xavier Catholic Church, what do we want today? Pray that prayer, and then ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ Let us pray the Creed. Mundawmei, Poubauhmei aniu tuang ravsuai chulou o. Pope aniu tuang Bishop Linus Nelly khatni baihmei Bishop guay ta Poubauhmei rui zauzianlouna gaklou khang khatni nkhavlou diu khang aniu kalum di kho. Mundawmei, chai chulou o. Aniu kalum kho. Aniu kalum kho, Manipur State khou latlu gayna bammei hei, chwncham latcham ngam makna bammei political rights nunc guay khang ni kalum di kho. Mundawmei, Aniu kalum di kho, Saint Francis Xavier Church khou bammei kaikhun guayna khou asei Diamond Jubilee tuang Ravguangc suaihiam hei laatowna, lungctanna, lungc ngammei, ningtingmei officer gayna lungc pat ngam khang khatni thauna bammei alau guay amuh gayna tat pat ngam khang huayney di kho. Mundawmei, Kaipouc Zianlouna ni ravsuai swlou o, laalou o, huay e. Aniu kalum di kho, hei kiu thu aniu puipu nunc khang, ryanruai nunc khang, nam kaigaymei nunc khang, aniu ta nkhavlou bammei nunc guayna khang Poubauhmei rui swan tiilou o. Mundawmei, Kaipouc Zianlouna ni ravsuai swlou o, laalou o, huay e. Phuamling khou lwmlouna tat rey kanmei bumaengc guayna ta Poubauhmei rui zauzianlouna tingsaengzaeng zaeng nthakmei tiilou o. Mundawmei, Kaipouc Zianlouna ni ravsuai swlou o, laalou o, huay e. Puaina nunc khang kalum kho. Aniu tuang Bumaengh theic kanimei khou rui ringhmei zaeng khou tiiloumei khang thuanc ku di kho. Ringc bammei puaina nunc, tat rey kanmei katow kana nunc khou Ravguangc suaihiam lattowna lungc bam diu khang, khatni lwmlouna tat rey kanmei bumaengh guayna ta Ravguangc nang pam khou zay guanglou o. Mundawmei, Kaipouc Zianlouna ni ravsuai swlou o, laalou o, huay e. Ravguangc loupuk khou katpat lana tat bammei Sister Christina karuh khou ni Ravguangc rui duanglouna pumtan ningting gaymei khatni Ravguangc loupuk khou taanc suak taanc dik lana tat bam diu khang khatni Ravguangc taanv khang ntau ntau kathan taanc gutna bammei Leopold Kamei khang ni kalung tangkhinmei makna nthiammei azuh tei ngam lana amuh sw ngam khang kalum kho. Mundawmei, Kaipouc Zianlouna ni ravsuai swlou o, laalou o, huay e. Asei mei tuang Diamond Jubilee khou guangloumei nthiam thau kaguayna ruc khou Ravguangc zauzian lattowna neihla zanggayna tat diu khang aniu kalum di kho. Mundawmei, Kaipouc Zianlouna ni ravsuai swlou o, laalou o, huay e. We make our prayer through Christ our Lord. Serial number 9, 423. guay than khou hei, ai neihla e, neihla chang e. Nang ra khou neihla khou hei lu suan bam e. Guang tuang siam rui than khou hei, guang tuang siam rui than khou hei, akhou naimei guay phung guay, akhang zaeng gay neihla nai the, guang tuang siam rui than khou hei. Neihla bam e, guang siam rui than khou hei, ai neihla e, neihla chang e. Neihlamei tana hei hak tan tan bam e. Guang tuang siam rui than khou hei, guang tuang siam rui than khou hei, akhou naimei guay phung guay, akhang zaeng gay neihla nai the, guang tuang siam rui than khou hei. Ai neihla bam e, guang siam rui than khou hei, ai neihla e, neihla chang e. Akhou naimei guay neihla ta phung guang e. Guang tuang siam rui than khou hei, guang tuang siam rui than khou hei, akhou naimei guay phung guay, akhang zaeng gay neihla nai the, guang tuang siam rui than khou hei. Serial number 10, 56. Ravguangc nang khou mei sw bam e, reylung Galili khou, kaipouc rui mei nunc ta kau gu, khou o, athei lailou. Nang kawmei khou tawmei nunc ta, asei hei laalou o. Kaniw ram lun sing kalou o, kaniw chwn dailou o. Sai rui mi ti kaipui dui rui, akhou rui khou bammei, Ravguangc mei khang kiu taloumei, lulung ta lialou e. Mi nunc ti hei tiswlou o, kaniw ningting nai sa. Nang tuang phuamlingmei ling swna, niw le kadam laa kha. Kamei sw bam e, reylung Galili khou, kaipouc rui mei nunc ta kau gu, ta o, athei lailou. Nang kawmei khou tawmei nunc ta, asei hei laalou o. Kaniw ram lun sing kalou o, kaniw chwn dailou o. Nzianmei achai kanei guay thiu, ai rui katmei le, nangniw rui katmei hei, Ravguangc ngampri rimei kapu rui lalu khang kalum di kho. For the gifts you have bestowed, O Lord, we offer you the sacrifice of praise, humbly begging that what you have conferred upon us in our unworthiness, we may give back to the glory of your name, through Christ our Lord. Poubauhmei rui nangniw ta bam duan lu diu. Nangniw lungc tithau lu o. Aniu Ravguangc ta thuanc ku di kho. It is truly right and just, our duty and our salvation, and always, everywhere to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and Eternal God, through Christ our Lord. In him you have been pleased to renew all things, giving us all a share in his fullness. For though he was in the form of God, he emptied himself, and by the blood of his cross brought peace to all creation. Therefore he has been exalted above all things, and to all who obey him has become the source of eternal salvation. And so with angels and archangels, with thrones and dominions, and with all the hosts and powers of heaven, we sing the hymn of your glory as without end we acclaim. You are indeed holy, O Lord, the fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dewfall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread and, giving thanks, broke it and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it. For this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." Aniu lumei ntheilumei ta ndauh pat di kho. Therefore, as we celebrate the memorial of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that, partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world and bring her to the fullness of Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy. Welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, Blessed Joseph, our spouse, with your blessed apostles, Saint Francis Xavier, and all the saints who have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him and with him and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. Amen. At the Saviour's command and formed by divine teaching, let us pray. Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior Jesus Christ. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, "Peace I leave you, my peace I give you," look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be with you always. Let us offer each other the sign of peace. Peace be with you. Behold the Lamb of God, Behold him who takes away the sins of the world. Blessed are those called to the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed. Mayamda ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯪꯍꯟꯖꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ First Holy Communion ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯁꯤꯡꯗꯨꯈꯛ, ꯑꯩꯈꯣꯏ Catholic community ꯈꯛꯇꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ communionꯁꯦ ꯂꯧꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯪꯍꯟ Hello, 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 hello. Serial number 13, 463. Serial number 81 tu. 1481. Serial number 1573. Kalum di kho. O God, who have given to us as spiritual food the saving sacrament of your Son, which we have offered you in thanksgiving, grant that, being strengthened by gifts of courage and joy, we may serve you more devotedly and be worthy of still further blessings. Through Christ our Lord. The Lord be with you. May Almighty God bless you, the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Go forth in peace, the Mass is ended. May I request all the sisters to come to the stage and join His Grace for the photo session. Sei tuang mass program thu khou rui luailou kan the. Kumna taw hei duina na tea break nailou puni. Kumda kani thei aniu tuang Diamond Jubilee Felicitation Program tei kahow puni the. Thow kamei chazang nimei, pang ta nimei nai bam khou ni thei taw kaganv duina kaganv niw guay.